Leingaki Jingkha Khuyenda Penadre, Chahi Humdra Suraba Sollaba Ahal Anina Nong Yuba Yumda Kapna Leingak na Pirakpa Jingkha Ngaihouri Leinghauri. Haukiba mi mangada sitkiba len yauba akanba nonglai nungsit aduda len na fudatpadagi pumho horaba khangpok sanggumba yum amada Chahi Humdra Suraba Sollaba Ahal Anina upai leitabadagi macha masu singa kapna Kaidawngai Leingakna Pirakpa Jingkha adu makhoigi saruk yorakani haina khorangna ngairaga Leinghauri. Khundongbam RK Chahi Humdraga nithoi Thoubal District ki Hairok Part 1 Haitupokpi Leikaidagini. Mahaki loinabi bino Chahi Humfuga nipan lom sure. Macha marini loinana ningol ahum piba amani. Hauzik mahak na tabagi pangalsu sole. RK na kalingaida rikso thobana sinfam oirami. Mahak haukiba Chahi Yangkhairom asida sinfam asida leirakli. Adubu haukiba Chahi ahumlomgi mamangdagi khonggi laina amadagi akanma thabak suba ngamkhidre. Mahaki loinabi binosu ahal oisilakpa amadi kanna narubadagi thabak suba ngamde hairi. Macha ningol amana check safam brick farm amada thabak suri aduga macha ningol amana fi sari. Ningol ani aduna hauziki oinadi chakhum mai muttanaba kanna hotnari. Piba ama yauba adudi Chahi nauri hairi. RK gi apikpa yum adu haukiba me mangagi len aduda Jingkha makhai loina hokhre. Ngasi fauba yum kupnaba Jingkha leitabadagi plastic na kupsilaga kharada oirabasu nong yudanaba menari. Madushu matek ama khaktani sinma thungba nate. Yum nong yubadagi awaba khanglibi RK gi loinabi binona hai. Makhoigi imung adu mapuroibana kallingaida rikso thauraga madudagi fangjarakpa apikpa senfam aduna chara nongkhang narambani. Hauzikti madusu lepkhre loinana mahak masa yauna mapuroiba amasung machanupi ama machanupa atomba adusu laina loinaraga leiri. Layeng nabagi pangalsu leite loinana machanupi anina chekol chatlaga phi saraga yum pubani hairi. Asigumba awaba kaya asigi mathakta yum nong yuba asina henna awaba oihalle. Leingakna Jingkha pigani hairabasu masagi fauba fangdri. Haizaba yaba mafamsingda chatuna haijarure loinana kanabadi leite haina Leingakki mathakta pendaba wafam kaya thamki. Kaplim lady Shamatanta. No, Tassilale moon, Tangelagle, or the din no hoggle, con to Tammy man, one barnish policy. Tutchin to Jillaga, Hobo Moktaraba, deep holder. Asuma Kangi, Kanagum, member lager. Ye, in ye. Nang dindula say, Nang the Vigia that Hobanda. See the punctures, what arms to high view. Lavinia, as I say, anyway, the one lady. High up, high I mean, photocopy Marie Mangara, Kana, one cup the copy. I see this sounding like everybody. Young cook many people cooked the way coach have I going at Tolatang going to Biramba. I see woman on no brava. I do Tazet of Minity. You go you to Catina like Taramizu. Didn't hold time Tarimatra. More Taramija. Machine Hoyan Tab. All this hunging at the high nap. Casina and Tavi didn't hold time Tabivane, Mazito Wigano. Jingvirulo, Horum Tragedy di Logeroya by Ingraheim, the Logeroya. I young a picnic horumba. I didn't the pyro no. Kundongbam RK na hai Mahak Hauzik Chahi Humdra Hele Leingakki all age pension di fangdri adubu tabagi pangalsu watle loinana Leingakki maikaidagi pension fanganbiyu haiki. Macha ningol manimala na hai Mahaki apokpina pangal sonbadagi Mahaka machegana yamna wana yumpuri. Hakselgi card natana Leingakki makhada piba khudongchaba amata fangba leitri. Yum nong yuriba asisu Leingakna Jingkha pigani haibadu athuba matamna pibiyu loinana makhoigi awaba sing asi ubiyu haiki. Fufura aduna ai pesin amta apio. Koiramna so thogole amse koiramna ika poktringer dige adi thogole ne ika nupi amale aduna ke kon jakre wakhan jo nukila ha jetana na kongtom bera kare aduna maya mase pension jamting apio jung kai jo ngong jo rakle amada hairi kan amda thau sabidre sadre me jung kai jo phamung so loi hugatan thamle ising ne chak thongam na tai sadre phamung tumpham amta leitre hoji kanada kari har ni sakana khara mateng pagbiyo koda mien chebiduna akhoi baba gi na ta tre siga kitang yembiduna pencil amtang hapiduna kitang upai oina tawi